Kwdwkma sal romwi cancer bemar manjagwi sak hamya wngwi kwlaijak Kalyanpur Subhanondo kami amchaini Sanjana Debbarma mungwi khoroksa sikli. Abo hai koktwma mankheno bini nogo thangwi chubachu khlaikha Khumulwng amchaini lukurok. Jisu no nwng swngo nwng ongkhor de. Nazareth Jisu no nwng swngo nwng ongkhor de. Nwng borok hamya sitra. Ongkhor de. Ongkhor de. Yakaya, yakaya. Bo dukhu manai, ta yakadi. Asalo kok sanani thangwi khoroksa borok sakha, Kalyanpur Subhanondo kami amchaini tongnai Sanjana Debbarma mungwi khoroksa sikli sal kwdwkma romwino cancer bemar manjak tongmani koktwma. Rang poisa kwrwini bagwi kaham doctor naijagwi manya, abo hai kheno sal kisa swkang Sanjana Debbarmano Mumbai ni Tata Cancer Hospital o lukuni chubachu manwino twlangmani, phiyaba rang kologyani bai nogo kiphilwi phainani nangkha hwnwi. Abo hai kheno salnwini bisingo Khumulwng amchaini lukurok je mansak rang thumwi chubachu khlaikha cancer bemar manjak Sanjana Debbarmano. Hambai, chini joto Tiprasa kha kaham rokno, chwng tini nongno samani tongo, tini bong nukhungo phai chwng je mansak donation collect khlaimani bong rwphainani hwnwi, chwng tabuk mwnai Sanjana ni chwng nogo sok paijak, hwnkhe abo khe bini babu, chwng belai bwkha tekto nangkha, tamni kok patient no nugwi bo belai ramwi thangkha, mairok chai manliya, obo hai obostha wngwi tongkha. Hwnkhe ang koinai joto kha kaham rangchakni takhuk songno norok je mansak bongno chubadi, tai bini babu bobo mungsa khlai maya wngwi tongkha, tamni hwnkhe bini bwsajwk sori hamyani bagwi yang yang thangmang bong nukhungrok ekdom chukjaya, norok naidi bong nukhungrok. Hwnkhe tai Chwng hwnkhe Khumulwngni chwng phaio, tai jehetu chini ani team je dol tongnairok, borok jotono o swkangni simi kosto khlai je collect khlaimani, chwng Khumulwngni hoite phaiwi bongno je mansak chubai rwphainani hwnwi chwng tini phailaio. Bwswk rok collect rok khai norok tini Khumulwng amchaio hini da khani norok oro phai boni help khaina. Chwng para para amchai rogo to chwng thagwi maliya. Chwng bazar bai dugan gara jara muya phal tongnai rok, baniya khai tongnai rok, borok je mansak chubai rok hwnmani abono no chwng bono rwphaina hwnwi phaikha. Bwswk rang mari? Chini rang mari wngkha 15,819 taka. Omso rang mari kakha, dui dino chwng abono bono yapharwi rwnai bini babuno tabuk. Ani YouTube kata link tongo. Isa jasa link tani. Khumulwngni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.